Yie mv gengh naaiv nziaauc maiv nzuonx. Yietv mueiz zaaix jiex daaih, yietv mueiz zaaix jiex, yietv mueiz zaaix jiex nor doic. Haaix jiex ninh dongh se cien fuqv guangc baengh, fatv baengh. Guaix dauh jeiv maiv ninh buangh loh. Mienh naaiv la'kuqv dangh hitv congx hlau. Hnamv buatc. 1000 aac, năm sau tôi nó trả lại nhá. 2000. 2000 năm sau tôi không trả luôn. Daaih hnyangx se zoux. Yie weic duqv deix se sai baeng ei dongh dauh, mbuo yiem gengh mv gorngv, dongh meih jaa-bing, daaih siou mungc dorh duqv daaih si mbuo biei mbuo maengc dongh daaih jienv jiex dongh jaax yaangh. Naaiv dongh se Daav se lorh daav gong. Hnyangx mborng zorqv, nor nyanc liuz zaa ninh gorngv nor. Mbuo maaih mbuo duqv kaax saeng-ndongh nor mv nziux maah. Mbuo mbuo duqv nor mv nziux. Nó ở Hà Giang rồi. Thật.